Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садне Трак ялӗнчи шкула тата спорт керменне ҫитес вӑхӑтра юсав кӗтет. Кун пирки Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова пӗлтерчӗ. Вӗрентӳ тата спорт учрежденийӗсенчи лару-тӑрупа ҫак кунсенче паллашрӗ вӑл. Красноармейски районӗнчи Ҫеҫпӗл ача садӗнче ӗҫлекенсем тата кунта ҫӳрекенсен ашшӗ-амӑшӗ республикӑра ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлнине кӑшт ӑмсанса сӑнать. Тракри шкул умӗнхи вӗрентӳ учрежденине 28 ҫул каялла тунӑ. Унтанпа пӗрре те тӗпрен юсаман. Ача сачӗ валли сӗтел-пукансем кирлӗ, шкафсем кирлӗ, выляма теттесем кирлӗ ачасене, кӗнекесем кирлӗ. Кантӑксене улӑштармалла ача садӗнче. Кантӑк рамисем ҫӗрсе кайнӑ кӑштах хӑш-пӗр группӑсенче. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Алена Аршинова ҫитес вӑхӑтра ҫак ҫитменлӗхсене пӗтерме шантарчӗ. Кризис пулнине пӑхмасӑр ача сачӗсене юсама Раҫҫей бюджетӗнче кӑҫал 30 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Пысӑк пайӗ хушма укҫа. 300 ытла миллион тенки Чӑваш Ене килӗ. Раҫҫей Правительстви ача сачӗсене тумалли программӑна вӗҫленӗ хыҫҫӑнах шкулсене юсама пуҫласшӑн. Кун пирки депутат Красноармейски шкулӗнче вӗренекенсене каласа пачӗ. Ҫӗнӗ проекта вӗсен шкулӗ те кӗме тивӗҫ пулнине пӗлтерчӗ. Алена Игоревна Чӑваш Республики вӗрентӳ енӗпе федераци программисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине каласа пачӗ. Ҫакӑ ҫӗнӗ проектсене кӗме ҫул уҫса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем тата федераци депутачӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫленипе ҫыхӑннӑ ку. Ҫавна май паян Чӑваш Ен ача сачӗсем валли хушма укҫа уйӑракан списокра пӗрремӗш тӑрать. Ялти шкулсенчи спортзалсене юсамалли программӑна та эпир иккӗмӗш хут кӗме пултартӑмӑр. Унпа килӗшӳллӗн 34 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Красноармейски районӗнче кӑҫал икӗ спортзала юсама палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Тракри ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулне те пысӑклатасшӑн. Ҫитес вӑхӑтра хамӑн ҫак муниципаллӑ спорт ҫуртне реконструкцилеме проект хатӗрлесшӗн. Ман шутпа, ҫавӑн пек хамӑр ҫамрӑк ачасене спортпа туслӑ пурӑнтарма хамӑр енчен мӗн тумалли май пур, пӗтӗм туса пымалла. Тӑрӑшатпӑр, конечно, федераллӑ программӑна кӗме хамӑр проектпа. Ҫӗнелнӗ спорт шкулӗнче тӗрлӗ спорт тӗсӗсене аталантарма май пулӗ. Хальлӗхе кунта ирӗклӗ майпа кӗрешес тата бокс енӗпе секцисем ӗҫлеҫҫӗ. Ачасем ҫӗршыв первенствисемпе чемпионачӗсене те хутшӑнма пӗрре мар тивӗҫнӗ. Алена Аршинова ял ачисен те хуларисенчен кая мар аталанма май пулмаллине каларӗ. Шӑпах ача сачӗсене, шкулсемпе спортзалсене ҫӗнетни, оборудовани кӳрсе килни ҫак тӗллеве пурнӑҫлама май парать те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.